Hayi, fikani. Ko, Mahlalele. Yebo, Njani? Mandeva. Siyaphila. Siyaphila njani? Ikhona linjani Mahlalele? Siyaphila mama, livuka njani? Sivukile, livuka njani? Kathi ukungahlalisani kahle labantu kuyakwehlula. Lokhu kusakwehlula lakathesi. Ungahlalisani kuhle labantu. Kwehlula lakathesi ukuthi uma ungahlala nje ungazange wakhuluma ngabantu vele kakuphathi kahle. Mandeva. Uyezwa umntwana lo kalamthetho lo. Kahloniphi. Mama. Kahloniphi. Ngenzeni phela maza boda Uhamba nhloniphi. utshela abantu ukuthi ngiyaloya mina. Sonke isikhathi uhlala uvele nje Utshele sonke bani? isikhathi awukwazi Utshela ubani esigabeni konke lapha bakudumile. Ungitshele abantu liyaloya. Kathi wena uhamba watshela ubani wathi uphupheni. Kulo muntu engike ngakhuluma la Ye. ukuthi liyaloya. Ukukhulumileyo kodwa Ukhuluma wathini ebantwini? Umama lona Uthe umthole emfuleni lapha. uphupheni. Umama lona umthole Hayi, emfuleni. amenzela yekelana mawala Hayi, mina. asiyenzi ngitheni mawala. kumama Wena lona ngona mawala umthole bakhuluma into ezingayi. Ngitheni kathi mbathi ngitheni? Wena ukhulumeni Zwana anti right Mandevana ngikhulume kuhle. inkukhu zami Uthe, ziyaphambanisa uthe. Zwana Mandevana Uthe ngithe mina kwenzenjani? ngithe mina ngiphupha ngidliswa inkukhu ngisidla inkukhu. Manje Semphuphe ka 6 anti. So nxa uphuphe Mana mama manini ngikhulume. Udliswe mbani six Umuntu times? olamabroiler esimaziyo ofuya inkukhu kuphela ezithengiswayo ama-chicken cuts ngunambijana. So nxa Ngasengikubeka mina ngathi nxa kukuthi umuntu uyangidlisa ebuthongweni ngicela atshintshe idiet either i-beef or amagwinya ngiyathanda. Hambe ecela labana abathengisa egedini lebhawa. Ehhe. Yibo abathengisa ama-chicken cuts. Yikwade Yes. ngukhuluma So labana usho ukuthi bonke abathengisa ama-chicken cuts bakhathana uzahamba basegedini lebhawa. Oh so mina efuya inkukhu zami ngicala ngisenguloya ngoba wena ehluleka. Ngilinganise Zwana ngikutshele nxa ungakwanisi ukusebenza Kathi ungahambisi Nambijana. abantu bayaloya. Nambijana usuthengisela abantu abangaki inkukhu zakho? Abaningi kakhulu. Asikhona obabuya Kakuli wena ngaphandle kwayena lo. Asikhulumele ngokuthi Baningi ngithenge inkukhu abantu- lalela. Utheni uphuphe abantu dlisa. abathenga inkukhu kulu Abathengi abanenkukhu Uyabona la abafuyileyo. into engamphathi kahle. Angithenganga nkukhu zakhe. Wena- Kanti iqiniso elihle Uthi ukuthi uphuphe dlisa inkukhu ngoba mina yimi egcina amabhoyila. Ezikamakhelwane wakho lana ohlala- Ngubani olenkukhu? Akula muntu olenkukhu la. Akula muntu olenkukhu. Bakhona uyabazi Akula. bonke, uyabazi bonke. Ukhona la ohlala edlula Hayi ngebhasikiti umakhelwane wami inkukhu. olenkukhu unambijana la. So ngicala ukufuya inkukhu zami. Amabhoyila ami licala. Mandevana. Hayi, Akukho hayi, abantu hayi. abadlalela. Kudala silokhu Phila sizama- kuhle labantu esigabeni. Zwana mama. Phila Mama, kuhle. ngicelani ukuthi nxa lingidlisa tshintshani idiet. Ngizikutshintsha idiet yani? Ngikhuluma into eziningi. Eziningi ezayo. Liyandlisa amagwili. Wena ma ufuna Yibukhali bakho engxenye. zidingele wena izitshebo zakho ufuna ukuzidla hayi khona ukuthi ubususi Ye lingandlisa into eyodwa. Hayi. Lingandlisa into eyodwa. Vele yibukhali engaze lale sidle busuke ebuthongweni. Anti Ukulala yibukhali. Yikho khona lokho. Yibukhali. Umuntu angaphupha esidla inyama vele uyabudlisa. Ubukhali. Siyakwazi. Ubukhali. Thenga phela ma uyidliswa Mina phela ngimele hambe ngimele hambe eputsheni. ithenga Utshela khona ukutshela amanga. Ngizagamula umnikazi wenkukhu. Zwana. zami. Hey, Wena ma- qala fanami. Wena ma Qala. ukhanuka inyama yenkukhu hambe ethenga. Unokuthi Ngathenga udle njani inkukhu ebusuku. mina ngikhuluma into eyenzakele Hayi. Mandevana. Ungalindi ukudliswa, Ungamele ungalindi ukudla ukudliswa ebuthongweni. ohle uyethenga. Mandevana. Into ungayibonanga. Mandevana maybe sowadliswa yikho sukulala. Ah, Yikho ah. ngitshela khona. Wena ngodlisiweyo ngoba nakho udle ebusuku. Mama Noma mina ngikhuluma sokuthiwa fair. Ngicela change of diet. Hayi change of diet yani. Ngiyatshela Hayi change hayi. Ntshintshe diet yani. Wena thatha imali uhambe So ngitshintshe uyethenga. ngithengise ezinye Kuphela, inkukhu. simple Ngitshintshe nje uthengise inkukhu. Kanti wena ufuna ukudlela Ngitshintshe. ebuthongweni. Yikho khona. Wena ufuna Ubukhali khobe ufuna kudlisa. ukudlela Mina ebuthongweni ngisafuna kuphela. ukukhuluma into eziningi. Hamba. Change diet. Ufuna ukudlela Ubukhali udlela ebuthongweni. Hambe ebuthongweni. uyethenga Ubukhali. esitolo. Hamba Hayi othenga. khona ukudlela ebuthongweni. Tshintshani diet. Hayi ubukhali uyeze ebhawa indaba Kambe umuntu zingakuthi. ehlule umuntu ehlule ukuthi azithengele.